A tutaj więc przenosimy się już w wiek XIV. Cała historia rozpocznie się od wizyty u króla Łokietka, biskupa Nankera, jeszcze biskupa krakowskiego, który dowiaduje się, że będzie niedługo biskupem wrocławskim. Król Łokietek, czyli kurdupel, tak? Bo on był, tak, to znaczy Łokietek. No i pojawia się Luksemburg, który tam będzie czarnym charakterem, który ten Wrocław i Śląsk przyjmuje i co to się będzie, jak to będzie się działo. No, kiedyś był król z Luksemburga, teraz mamy komisarza Luksemburga, więc historia ciągle koło zatacza. Początek powieści. Przed wieloma laty wezwał król biskupa wawelskiej komnaty. Opowiada: sytuacja polityczna jest nader dramatyczna. Z takim trudem zdobyta korona i jedność państwa jest zagrożona, a ci, co widok na władzę utracili, samym diabłem by się połączyli. Śląsk się buntuje, polską władzę kwestionuje. Utracić nie trudno, odzyskać niełatwo, a Śląsk to górnictwo, a Śląsk to bogactwo, a Luksemburg jak ta żmija Europą jak winem upija. Ten król polski narowany, już w pracy koronowany, rządzi się jak może, oddał grzechom pomoże. A to biskup. Ważna jest królewska władza, lecz czy nie ważniejszy ten, kto koronę na głowę nasadza? Król szoknął. Biskup dalej: nad tobą, panie, gloria, gnieźnieńska metropolia, a w Pradze próżno szukać, nie ma arcybiskupa. A to król: wiem, że wzniosłeś wawelską katedrę, nie tu jednak będziesz świętował celebrę. Tylko twa odwaga i upór to zmieni. Pójdź więc do Wrocławia, w to gniazdo szerszeni. Sam tam jeden będziesz my wojskiem, ratuj to, co jeszcze jest polskie. A ty biskup: ja wojstwo i królu nie będę wręczał, lecz kościoła bronił, by ze złem zwyciężał. A król dalej: lecz ten Luksemburg zbójecki ma zwyczaj, więc nade wszystko tam pilnuj milicza. W dolinie Bagien on przejścia strzeże, którędy droga na Gniezno wiedzie. Bacz na ten ważny gród, królestwa polskiego to jest klucz. W twoje więc powierzam dłonie, klawis regni polonie. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina luksemburskiego. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina, coś. Poszedł więc biskup, bieg rzeczy odwróci zdolny, biskup budowniczy, biskup niepokorny, lecz trafił na okres dziejowej poruchy. Wrocław niespokojny, w mieście rozruchy. Wiek krakowski biskup pakuje manatki, my chcemy jak w Czechach mieć niższe podatki i do interesów tam warunki lepsze. A tu biskup mieszczan dusi świętopieczem. My tu w wielkim mieście jesteśmy zbyt dumni, by królem kurdupel był i awanturnik. Wielkiego do świata Europa nam mruga, wolimy za króla mieć Luksemburga. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina luksemburskiego. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina, coś.
Szwed nadal trzyma jednak werwę, zakasał rękawy i buduje katedrę i pasie se polskie i niemieckie owce. Na Śląsku jest Niemcza, na Kujawach Płowce. Na Solcu Książęcym pojawił się wakat, Henryk dał obcemu, a wykiwał prachata. Zapłakał Łokietek, że nic zrobić nie mógł. Wkrótce Wrocław przejmie król czeski Luksemburg. Niech biskup wrocławski się nie kłopocze, ja kościół na Śląsku opieką otoczę. I zadrżał Nanker na te słowa lekkie. Dziękuję królowi za taką opiekę, a nowy władca nie czeka ani chwili, z wojskiem wrocławskim rusza na Micz. Trzymaj klucz królestwa polskiego, strzeż się wina luksemburskiego. Trzymaj klucz królestwa polskiego, strzeż się wina, strzeż. Już Micz obsadzony jest silną załogą, przykazał im Nanker, poddać się nie mogą. Dowódca kasztelan wszak z odwagi słynie, ma miejsce bojowe w zamkowej latrynie. Obrońcy gotowi spór toczyć zażarty, już tu luksemburski, lecz został odparty. W najeźdźców postawie wtem odmiana miła, Luksemburg posłańca z butelką przysyła. Porzućcie swe lęki, porzućcie obawy, to gest dla rycerskie obrońców postawy. Zanurzcie swe usta w wybornym tym winie, gdzie jest wasz dowódca, wciąż siedzi w latrynie. Kasztelan wyborny zaś wino to lubi, choć kiedyś usłyszał, alkohol go zgubi. Uchylcie do grodu więc bramę troszeczkę, a dam wam w podarku wina tego beczkę. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina luksemburskiego. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina, coś. Nie wino, żołnierze ukryci, Milicz już przejęty, obrońcy wybici. Biskup to usłyszał, z wrażenia osłupiał, idzie wprost do króla. Nie prosi biskupa. Król spotkanie z rajcami ma rano, jest więc w prefektarzu u franciszkanów. Chwali się przed nimi. Milicz padł mi w dłonie, mam drogę na Gniezno po polską koronę. Jam dziedzic Henryków Przemysła Wacława, do polskiej korony mam wszak święte prawa. Kurdubla to biskup, co wciąż mi przeszkadza, już pcha się do środka, na to się nie zgadzam. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina luksemburskiego. Trzymaj klucz królestwa polskiego, więc się wina, coś. Nie śmie tu czynić przeszkody, jam tu gospodarzem, nie trzeba mi zgody. Wchodzi do środka i staje i krzyczy, ja król cię wzywam, oddawaj mi Milicz. Uczyniłeś bowiem król rzecz bezczelną, porwałeś się bowiem na własność kościelną.
Chcemy mi winić, by spełnić me plany. Oj, szybko z powrotem grodu nie dostaniesz. Śmiało sobie, królu, poczynasz, wtedy ja ciebie, królu, wyklinam. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina luksemburskiego. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina strzeż. Nasz biskup chce chyba zostać męczennikiem. Świętych praw kościoła nie szanuje, tronu polskiego nie opanuje. Nad królem Polski gloria gnieźnieńska metropolia, a w Pradze próżno szukać nie ma arcybiskupa. Więc prostym wywodów moich wynikiem to, że nie jesteś królem, a tylko jesteś królikiem. A tego już Luksemburg nie wytrzymał. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina luksemburskiego. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina strzeż. Czeka więc biskup z Wrocławia do Nysy, nad Wrocławiem klątwa i dzwony śpią ciszy. Zburzony tłum mieszczan katedrę plądruje. Król mówi, że klątwo nic się nie przyjmuje. Ruszę na Polskę i chodźmy na oślep się klechą przejmować. Aż nagle król oślep. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina luksemburskiego. Trzymaj klucz królestwa polskiego, coś się wina strzeż. Się wycofał, mówi, że nie będzie z kobyłą się kopał. Ruszę do Francji, normalne wieść wojny. Tam ginie pod Kresji ten duch niespokojny. A biskup w Nysie w procesji był boso, bo tak miał w zwyczaju każdą Wielkanocą. Choć uciekł z Wrocławia od królewskiej złości, zaziębił się i umarł. I odszedł wprost do wieczności. Tam trzyma klucz Królestwa Niebieskiego, strzeże od wina luksemburskiego. Trzyma klucz Królestwa Niebieskiego, strzeże od wina tam. Aż pokój zawarty, spór kończy zażarty. Niech Wacław Stanisław w pokoju pilnuje i święta Dorota spogląda w obłokach, lud Boży świątynię buduje. Czeski nie będzie o tron Polski walczy, Śląsk weźmie i to mu wystarczy. Mieszczanie niech radzą zaś sobie jak mogą, kościelne podatki mnie nie obchodzą. Tak wielcy stratedzy bogaci w swej wiedzy i sprycie tak przecie tracą. Po co zdobywać obce prowincje, niech same się tobie poddadzą. Więc noszą się mury świątyni do góry, przy stronie probacie pełnej. Sąd na to niebieski we Śląsk w państwie czeskim, lecz polskiej prowincji kościelnej.
Słuchajcie więc dobrze, jak to jest w Polsce i o czym te szumią drzewa. Choć państwo jest słabe, nie zawsze da radę, z kościołem nie warto zadzierać. Ogląda się w koło, historia wciąż koło zatacza, pieśń dawna rozbrzmiewa. Ty przednio chyl czoło, gdy troski pozwolą, wbrew smutkom, tak sobie zaśpiewaj. Trzymaj klucz królestwa polskiego, słaś się wina luksemburskiego. Trzymaj klucz królestwa polskiego, słaś się wina strzeż. Trzymaj klucz królestwa polskiego, słaś się wina luksemburskiego. Trzymaj klucz królestwa polskiego, słaś się wina strzeż.